Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Нырысь куд-ог иворъёс вакчияк. Тылпу потон учыръёс йыло, со сярысь ивортӥзы элькунысьтымы МЧС-ын ужасьёс. Валлян уе гинэ но кык кышкыт учыр пусъемын. Вотка но Кез ёросъёсын кык улон коркаос ӝуазы. Тылпу потон кышкытлык быдэс сад-бакчаосын но. Милям Ижкарын кылем арня куспын гинэ одӥг сад-бакчаын, «Пламя-3» сад-бакчаын, ньыль пол потӥз тылпу. Одӥг арня куспын, малы ке шуоно, отын вылэм электрикъёсты кутӥмы юрттыны милемлы, малы ке шуоно, котькуд тылпуын учырезъя дознавательёс эскеремъя возьмато, вал перепад электроезъёсын шуыса, кытын ке ляб интыос вань, со интыосын луэ замыкание, но тылпу потэ. Тылпу потон мугъёс эстӥськон гуръёс бордысь но пото. Тулыс вуэмен калык сад-бакчаосаз мынэ, гуръёссэс эскерытэк, юртъёссэс шунтыны кутско. Тулыспалэ сад-бакчаосын куать тылпу потон учыръёс пусъемын. Нош та толэзе унолы тросгес. 16 бакчаосын горд атас кузёяськиз ни. Соин МЧС-ын ужасьёс сад-бакчаосы рейдъёсын потало, юртъёсысь но мунчоосысь эстӥськон гуръёсты эскеро, озьы ик чаклало электроезъёсты. МЧС-ысь ӧнерчиос сад-бакчаослэсь кузёоссэс но чакласькыны куро, тылпу потон мугъёсты одно ик палэнтоно. Мылкыдэз ӝутон понна бомба сярысь ивортон умое ӧз вутты. Можгаын улӥсь карысь одӥгез дышетсконни пуштыны быгатоз шуыса ивортӥз. Кудӟем воргоронлэн жингыртэмез бӧрсьы валамон эскерон ужъёс ортчытэмын вал. Ӧнерчиос номыре ӧз шедьтэ, нош жингыртӥсь мурт ӝегатэмын вал. Со 32 аресъем воргорон вылэм. Али со изоляторын, вылаз уголовной уж ӝутэмын. Шаермы Быдӟым Вормонлэсь 70 аръем юбилейзэ пумитаны дасяське. Со дырозь улон интылы кулэяськись ветеранъёслы, пал кылем кышноослы, ваньзылы ик юрттэт сётэмын луоз, оскытэ Элькунлэн тӧроезлэсь ужзэ быдэсъясь Александр Соловьёв. Та дырозь сертификатэз 2613 арлыдоос басьтӥзы ни, али черодын 135 мурт. Александр Соловьёв элькунысьтымы ветеранъёслэн кенешсылэн пленумаз пыриськиз. Отчы люкаськемъёс улосмылэн кивалтӥсезлы ужрад кутскон азьын ик вазиськизы. Куризы соосын нимысьтыз пумиськон ортчытыны. Александр Васильевич оскытӥз, дыр висъялоз матысь нуналъёсы ик. Шаерысьтымы ветеран огазеяськонъёс тросэз далайгес ини Быдӟым Вормонлэн юбилеезлы дасяськон борды басьтӥськизы. Озьы бере шӧдӥське, сюлмаськонъёссы ӧжыт ӧвӧл. Кез ёросын та нуналъёсы ветеранъёслэсь улон условиоссэс эскеро. Кин нуждаться кариське материальной помощи, ми люкаськом документ, соос понна даже гожтӥськом письмо, заявление Министерство соцзащиты, гожтӥськом администрациез президентлэн, и практически ваньмызлы кӧня, значит, возможностьсы вань, оказывать каро материальную помощь. Шаерысьтымы ветеран огазеяськонъёслэн кивалтӥсьёссы ужазы котьку но пӧртэм ёзъёсысь ӧнерчиосты кыскыны тыршо. Нош уката но дуно соос понна нылпиослэн Быдӟым тылож вакытэн, отчы пыриськем батыр улосчиосынымы тунсыкъяськемзы но пӧртэм ужъёсын, кылсярысь, синпелетъёсты утёнын, соослэсь котыръёссэс утялтонын ик мӧйыослы юрттэмзы. Пиналъёс сотэк ум быгатӥське ужаны. Пиналъёс ужало ми понна умой. Нош дэмен быдэстэм уж со котьку но пайдаёгес но азинлыкогес луэ. Быдӟым Вормонлэн 70 аръем юбилеез со вань калыкмылэн бадӟым праздникез. Солы дасяськон но мыноз ог кужымен, оско шаерысьтымы ветеранъёс. Юлия Александрова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эн оске тодмотэм адямиослы, верало Пенси фондысь ӧнерчиос. Ӵемысь катэз тӥясьёс юртъёсы пыро Пенси фондысь ужасьёс шуыса, дэмлало пӧртэм юрттэт. Нош вераськон сямен лушкасько. Пенси фондысь ӧнерчиос коркась корка уг ветло, ваньмыз уж нуиське управлениослэн нимысьтыз службаосазы. Со сяна, вань юанъёсъя вазиськыны луоно телефон пыр. Номерзэ тӥ адӟиськоды экранъёс вылысь. Удмуртиысь Кун Кенеш вылӥ дышетсконниосысь устоосызлы, студентъёслы премиос юнматӥз. Сое басьтыны быгатозы кун но кун луисьтэм вылӥ дышетсконниосын тодон-валан басьтӥсь, мерлыко уже пыриськись, тодосъя эскерон ужъёс нуись егитъёс. Быдӟалаез 10 сюрс манет. Визьмоесь, умоесь, азьлане мынӥсь студентъёслы, конечно, кулэ стимул, шуод-а, мар-а, соосты поощрить карыны, соос, студентъёс, мед кылёзы татчы, мед валалозы, что соос кулэ асьме республикалы, элькунамы. Соин ик тани та награда, та премия туж тунсыко дыраз пыртэмын. Вить егит дышетӥсьёс одӥг гуртысь школае. Тазьы удалтӥз Сьӧлта ёросысь «Югдон» дышетсконнилы. Егит дышетӥсьёсын тодматскиз Надежда Николаева. Табере таӵе уж. Котькуд али кутӥськоды быдэн листок. Татын соос пӧртэмесь буёлъёссыя. Котькудды. Вот. Котькуд урок тунсыко, ог-огезлы кельшисьтэм но аспӧртэмлыко. Сьӧлта ёросысь Югдон школаысь удмурт кылъя но литературая егит ӧнерчи Анастасия Беляева ужаз туала куронъёслэсь бере уг кыльы. Пиналъёслы пӧртэм ужъёс малпа, проектъёс дася. Ужаны мыныку весь верало: секыт луоз, секыт. Озьы везде озьы, котькытын. Малы ке шуоно, нырысетӥ вамышъёс лэсьтыны котьку но секыт луэ, котькыӵе ужын. Но мыным туж бадӟым тау вераме потэ мынам дышетӥсьёслы, кудъёсыз татын вань. Малы ке шуоно, соос ӝиптӥськизы бордамы, кутӥзы милемды, ваньзэ валэктӥзы. Нош таиз Степан Жуйков, технологияя егит дышетӥсь, котькыӵе ужрадэ мылысь-кыдысь пыриськись воргорон. Татын быдэс ар та тодметъя дышетӥсьсы ӧй вал. Пиос нылъёсын ӵош сиён пӧразы, вуриськизы, керттӥськизы. Соин ик Степан Жуйковез пияшъёс туж умой пумитазы. Соос понна со зэмос эш. Ми ужаськом древесинаен, металл, тӥни стекло, на станокъёсын ужаськом. Мыным татын кельше ужаны пиналъёсын, преподавательёсын, туж умой коллектив. Анастасия Беляеваен но Степан Жуйковен ӵош туэ эшшо куинь егит ӧнерчиос вуизы. Школа быгатэмезъя егит ӧнерчиослы юрттыны но тырше. Колхозэн ӵош егитъёслы улон инты шедьтӥзы. Уждунзылы ватсэтъёс но чакламын. Кылем арысен ёросын вань егит дышетӥсьёслы уждунзы борды эшшо 35 процент тыриське на. Ми туж шумпотӥськом. И мыным кажется, что вот соос вуэмен ми но пиналмим. Соослэн сомында энергизы. Мы туж яра соослэн отношенизы школалы, урокъёслы, кызьы соос пиналъёсын верасько, кызьы мероприятиос ортчыто, ну, самое главное, кыӵе ке если замечание верало ке, так администрация туж зол, конечно же, кылзӥсько. Но школаын куатетӥзэ егит ӧнерчиез возьмало на. Туннэ нуналлы школаын англи кылъя дышетӥсь уг тырмы. Оскыто, лыктыны мылкыд карем муртэ но таосэ егитъёсы сямен ик яратозы но ниялозы. Надежда Николаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Лэсьтӥськонъя министерствоын тужгес чебер утялтэм гурт ёрос центр но кар элькун конкурсын вормисьёсты ӟечкылазы. Муниципал кылдытэтъёс куспын чылкытлыкъя но чеберлыкъя вожвылъяськон трос аръёс ӵоже радъяське ни. Кылем ар понна Ижкарын нырысетӥ инты сётэмын Октябрь ёрослы. Мукет каръёс пӧлын вормисе потӥзы Глазов но Можга. Ёрос центръёс пӧлысь тужгес чылкытэн но шулдырен лыдъямын Шаркан черкогурт, нош гурт муниципал кылдытэтъёс пӧлысь нырысетӥ инты сётӥзы Эгра ёросысь Сепгуртлы. Та конкурс ваньзэ возьматыны кулэ, кызьы улӥськомы, но та вормонын мед вормом шуыса, милем ужано ӵош. Ваньмыз организациос, учреждениос, калык, ваньмыз ог-огзэсты валаса ӵош ужамы ке, вормонъёс луозы. Ижкарын оштолэзьысен субботникъёс кутскозы. Кыстӥськозы соос 11-тӥ инвожоозь. Отчыозь нылпи лагерьёсын тылпулэсь утиськонъя сӧзнэтъёсыз эскерозы, транспорт дугдылонниосты, музъем пушкытӥ кошкись переходъёсты, паркъёсты, стоянкаосты, шайвылъёсты, скверъёсты жуг-жаглэсь утялтозы. Субботник улсын писпуосты мерттозы. Чылкытатонъя уже пыриськыны быгатозы вань мылкыд карисьёс. Ӵукна понна милям ваньмыз. Выльысь пумиськом ӝыт 18 час 30 минутэ. Чебер нуналды мед луоз. Ӟеч луэ.